Jehovah dodong aku ise arogi tangiyang nirahaku padahon musui asiyani debatau Kristus uluki tumahata ni pangisai ay damang do Jehovah pupuji itoko sa idigolom roha marningot na olo dorohani natipo tugogogonai membuat nasaso pasonan rohati. Jehovah dodong aku ise arogi tangiyang Shalom, Horas, Hami Parhaladuni Huriata, Pasahato Tuhamu, Damang Dohok Dainang, Ruas ni Huriata, Nang Songoni, di Ruas ni Huriata, Nama Dohoti, acara Pramingguon, na dibagas, manang di rumah sakit, Pasahato Naima Tuhamu, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Ada orang sudah mulai, martangyang mahita sangobas di bagasan rohat tabi. Amen. Mari de mahita sian buku edde nomor 10 sada tedde on ayat sada dohot ayat 2.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadian na tumapalangi dohot tanaon. Amin. Asi maroham diau ale Jehovah, ay targogot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alayang goau, tuhodo au marhaperusan, ale Jehovah nikudo, hodo debataku, marguru tutangammu do akka parsoryoki, say palua maau siya tangan ni akka musuku, dohot siyan akka na mangalatongi au, ale Jehovah, say unang paurak au, ay hodo na hujou, say palua maau marhite-hite hati gorammu. Haleluya. Haleluya. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulu padungo jorma dohot debata. Pupuji hami kuarmi jala hurok kami mau liate tuho ala ni saluhut na binahemi patupahon hamuluan nami saidongani mahami marhite-hite asin roham asa hubit diri hami toktong na tinaomu dohot hamamatem asa wasakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsiaon na sitong jala asa marroha haholongon hami uhuk mandok mauliate tuho asa olo hami mangihuton ho ro di hamatean ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu marhite-hite mudarmu na badiai ola nion ro di saleleng ni lelengna. Amen. Mari dia mahita sian buku ede 352 tay deon ayat sada. Debata dihita minggu palmarum sadarion ima patik perjolo sahat patik paopaton patik perjolo audo Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bainomu debatam patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek nadi torunitano yang gotunggabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay hona uhumna dosugut akan marsineang di guarna patik paopaton ingot tamu mapabadiahon ari minggui dinaono mari maulahamu nasa silomu alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batamdui dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahammu rodi pangisini hutani halap pe naro mangebati hutam ai dinaono mari do di toppa de bata langit doho tano doho laut doho nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahakna atong rak mangidugugo mahita sian Tuhan de bata
Ali Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon nahobar tupatimi. Amin. Mari dehitasian buku di nomor 410 sada taidehon ayat 2 dohot ayat 3. Tatopoti medosata tuadopan di debata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami roh tujolom, huhilala hami, rikok doa sini roham disaluhut hami halak perdosa, alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom, jalahu parhatopot tami, tung na jok doa mi manibil sian akka dalammu na badia, songon biru-biru na lilu, say unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami i, aidang dihalo mohor roham hamatean ni akka perdosa, alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu, sesama saluhut hagiduhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahot maasini roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagugoon ni tod di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu na badiai. Amin.
Baga-baga ni di betata ringot tuha sesan di dosata. Musat pe akadolok jala humutal akarubean. Alai anggo parasi ni rohaku naso tupa musat sian ho. Jala padan ni hada meokku naso tupa humordit ninna jahoba siasihi ho. Hasangapom madi bata na digijang. Amin. Mari dihitasian buku de nomor 210 tedehon ayat 2. Hatani debata turpu epistel di minggu tasaderion imanatar surat di Matius 20 sada mamukka sian sada saat rodia sia tajahama marsika soreng dungi lau maddapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor bet page mardonokon dolo jetun sianima disuruh Yesus seseanna dua halak. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu, alusi hamuma narikot doi di Tuhani, dungi pitor luason nama. Pabuah hamuma tu borusion, idama naroma rajami manopoto, nalabok dorohana halode dohudulanna dohot anak ni halode boban. Dibuan nasida mahalodei doh anakna dia pehom ma ulus nasida tu gijangna laus dipahudul ma Yesus tu atasnai. Alai sudena toropi akan dijuluna nang namangihut siap pudipe mangolopolopon Hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasupasu mana romar hite-hite gowar ni Tuhani. Hosianna ma digijang. Ima sahatna martua doakan atau mangion hatani debata jala na upeopsa. Amin. Mari dehite sian buku de nomor 716 tai dehon ayat sada dohot ayat 2. Oh
tidakku ma hataha porseot tai songon nahina tidakku ni dongatta saha porseau di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama paragugo nasu atu dosan na hatu mapalangi do tano. Anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhan ni si Maria na agabe-agabean siya tod di porbadia adorang sohabuhuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarapajal do ibana di hau pinorsilang na tua tuban waturudung ditanom. Nam mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo naso atu dosani. Disi maibana pay mamulak sugo tu tanoon manghumi halak na mangolu do na mate. Au porsea ditor di parbadia jala adong sada huria na badia. Huria hato panjala Kristen akan na badia. Mangolu sugo dang ni halak naong mate do dihangoluan na sora suda. Amin. Tabagema di pujian sian kor paduan suara El Pico melalui live streaming. Yesusi, hantu dengan nama parang emunai, parurat mari Tuhani, tentang hapon seaoni, ombar tu podani, haka aposteli, ombar tu hatana tersurat di Bibeli, amin. Sowan panjakonmu di Kristus Tuhani, manotong mangolong di Yesus Kristusi, dan roti mapatik nai, nantu holong na rohami, tu debatatai, nang dongan jomai, maroha maulia te maho di ngolumi, amin. Rado kiti mahuhuna, salubut tolong, Setia hatiku orang panameon, palingan hati no panahi. Mabar masian ho pasunai, tumarang isepe nang sari haripe, inopanindangi oni, doak pakobasioni, dihala Kristeni, bahen madirimi, haba orang ni pasu-pasu di Tuhani, amin. Ita urupi ma akan apogosi, tapar gogo ima akan agalehi, paruana taratei, ajari mana bodohi, halason matotom, halason arion, ari para sihiro ahon di Tuhani, amin. Rado kiti uhuna, salubut tolong, hasatia ahon, hatiku orang panameon, palingan hati no panahi, amin. Tabagema tikting na masa doho si pamasahon ni Huriata.
Salam. Horas marita sa luhut na. Odolan ni Tingting Minggu tanggal 10 April tahun 2022. Parjolo pelayanan. Sada-sada goar ni Minggu ta sada dion Minggu tanggal 10 April tahun 2022 ima Minggu Palmarum mare-mare. Pinasu-pasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Dohot topik Minggu, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. 2 Tingting Marbagas, Tingting Paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbugason ma Barnes Parsauran Basian Tomi di Patama Batubara. Anaknya mata Irianto Batubara, tubuni inata Rahmina Nursita Borusiahan, ruas ni HKBP Menteng, Resort Menteng, Sian Jalan Profesor Dr. Supomo, SH nomor 45, RT 14 RW Onom, Kelurahan Tebet Barat, Jakarta Selatan. Dohot Orwana, Desiana Tris Borusilaban, Boronya Mata Ele Parasian Silaban, tubuni inata Ani Borusinaga, ruas ni HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Sian Jalan Rawa Sagaran nomor 40 Kelurahan Ceger Cipayung, Jakarta Timur. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 23 April tahun 2022 di Gereja HKBP Menteng. Saya di pasu-pasu Tuhan Masakap Parsarepeon Nasida. Tolu ruas Nataba. Mamuka sedarion Minggu tanggal 10 April tahun 2022. Tajalo do gaberuas ni Huriata Ima Parjolo keluarga Juberiel Aritonang inatai Valentina Boru Pajaitan rap dohot sada daknanak nasida narosian HKBP Hutaraja Ugan Distrik 2 Silidong, inganan nasida nuaeng Dewek Duko. Paduahon, keluarga pahala Ismail Selain, inatai Arlina Boru Pajaitan, narosian Kedaton Resort Kedaton, inganan nasida nuaeng Dewek Rabuta 2. Patuluhon, keluarga Yuda Arja Purba, inatai Berlian Esther Claudia Boru Sitanggang, narosian ke KPS Menteng, Menteng Indah Resort Menteng, inganan nasida Dewi Kerabuta 2. Sadaopat ruas na terlebat data ulang dohot nahona RPP. Nah di hari Selasa tanggal 5 April tahun 2022 di Parsermonan di Parhalado, nunga di jakon gaberuas nagok Ima Parjolo nasib manurung inganan nasida Dewi Kerabuta 2. Keluarga Abden Panggabean Simarmata Boru Pasaribu inganan nasida Duit Cililitan Besar. Tulu keluarga Nyonya R. Sihobing Laurina Boru Pardede inganan nasida Duit Cililitan Besar. Opat Leo Erikson Simajutak Boru Panggabean inganan nasida Dewek Makassar 2. 5 Desi Herlina Boru Siregar inganan nasida Dewek Condet Batu Ampar. 6 keluarga Parluhutan Gultom Retno Handayani Boru Sormin inganan nasida Dewek Makassar Sada. Papituhon Thomas Yahan inganan nasida Dewek Keramat Jati. Sada Romawi 5 Partikian Parmingguon Jumat Agung. Hari Jumat tanggal 15 April tahun 2022
Parmingguan manogot bahasa Batak Laos Marulaun Nabadia masuk pukul 6 manogot. Tanggal 15 April tahun 2022 Parmingguan manogot marbahasa Batak Laos Marulaun Nabadia masuk pukul 10.30. Jumat Agung tanggal 15 April tahun 2022 Parmingguan manogot Parmingguan Botare marbahasa Indonesia Laos Marulaun Nabadia masuk pukul 10.00 WIB. Hari Sabtu tanggal 16 April tahun 2022 Marulaun Nabadia Turuas Lansia dimulai pukul 10 WIB. Hari Minggu tanggal 17 April tahun 2022 Pasca Parjolo manogot bahasa Batak Pasca Parjolo Arian marbahasa Batak masuk pukul 10. Pasca Parjolo Botari marbahasa Indonesia masuk pukul 10.00 WIB. Di hari Senin tanggal 10 April tahun 2022 Pasca Paduahon marbahasa Batak masuk pukul 10.30 WIB. Hari Rabu tanggal 20 April tahun 2022 Marulaun Nabadia Tubagas Niruas dimulai pukul 10 WIB. 2 Romawi pelayanan koinonia. Susunan kegiatan ulang tahun Padua Suara Elpiko na pasapuluhon ima sedarion Minggu tanggal 10 April tahun 2022 nama kobasi Parmingguan pukul 6 WIB pukul 10 dohot pukul 10 WIB ima hari tahun pemandu lagu papungu pelayan sian paduan suara Elpiko Laos patubegehon kor secara virtual. Acara puncak HUT paduan suara Elpiko dipatupa di Pila Puncak Bogor Jawa Barat. Ima di hari Sabtu dohot Minggu 23 dohot 24 April tahun 2022. 2 Romawi 2. Perayaan Pasca Seksi Remaja. Di hari Minggu tanggal 10 April tahun 2022 pukul 10.30 WIB Seksi Remaja ni Huriata Patupahon kegiatan perayaan Pasca. Dong sedong Parmingguan pukul 6, pukul 10, pukul 10.30 WIB Seksi Remaja ni Huriata mabagihon tolor Pasca. 2 Romawi 3. Kegiatan Bakti Pasca Seksi Remaja. Dalam makalason hari hananaik ni Tuhan Yesus Dewan Koinonia Marhite Seksi Remaja ni Huriata Patupahon Bakti Pasca Bartusi di hari Sabtu tanggal 27 April tahun 2022 Seksi Remaja Patupahon kunjungan tu panti asuhan disosoi maturuas na giot rohana marpartisipasi kegiatan Bakti Pasca Seksi Remaja boy manubakon isarana ni baju na boy dapat dipakai mana mangalehon sumbangan tudak danak na somarama na somarina. Marhite panitia Bakti Pasca Seksi Remaja Gabriela Borosinaga nomor HP 0811 84 14 180. 2 Romawi 4 PA Pranaposo dohot perayaan Pasca. Di hari Sabtu tanggal 27 April tahun 2022 Patupahoni Pranaposo ni Huriata do PA dohot perayaan Pasca dohot tema Kebangkitan Kristus memberi harapan baru Lukas 24 ayat 112. Di sosohon matu sudena poso ni Huriata dohot Pranaposo manang ruas nang malua di tahun 2010 sia dohot 2020 2021 asariaro madohote PA naposoi. 2 Romawi 5.
Permingguan Infiltrasi dan Perayaan Paskah-Poso. Di hari Minggu tanggal 10 April tahun 2022, Dewan Koinonia Seksi Poso Patupahon Permingguan Infiltrasi dan Perayaan Paskah-Poso masuk pukul 10 WIB. Laho makalasun Paskae na Poso Bulung Patupahon lomba kreasi na tema Paskah jadi dikirim matu panitia Pila Boro Siringorengo HP 081283225969. Pinangidoma tu na Poso ni Huriata asa persidohot tu acara Paskae. Dua Romawi onom ajakan pelayanan seksi na Poso Bulung. Marhita ting-tingon disosohon matu sudah ruas na Poso ni Huriata asa persidohot makobasi di seksi na Poso ni Huriata ima di bidang seni budaya, bidang ibadah, bidang olahraga, bidang penelitian, dohot pengembangan atau litbang, bidang desain kreatif visual, dohot bidang hubungan masyarakat. Tuna Poso narade madohoti kegiatan ini asa didaftarhon matu CV Bram Siregar nomor HP 081294470001. 2 Romawi 7 Ibadah Keluarga Tahun Kesehatan. Hebar tu program ni Huriata tahun 2022. Huriata Patupahon Ibadah Minggu Keluarga. Hebar tu si Permingguan Keluarga di Patupa sehari di bagasan sebulan ima di minggu paupaton. Khusus di bulan Aprilon. Patupaut tamai di hari Minggu tanggal 24 April tahun 2022 masuk pukul 6, pukul 10, dohot pukul 10 WIB. Nama kobasi Permingguani isarani harataon papungupalayan pemandulagu dohot parorgan imasian keluarga ganopek nang ditatuhon partikian sian panitia tahun kesehatan. 2 Romawi 8 Sekolah Minggu peduli dalam rangka tahun kesehatan. Hebar tu program tahun kesehatan tahun 2022 Huriata Patupahon kegiatan sekolah Minggu peduli. Hebar tu kegiatan ini di hari Minggu tanggal 10 April tahun 2022 di Permingguan Sekolah Minggu di Patupa Papungupalayan khusus tu pekabaran Injil atau sending HKWP di Pulau Rupat. 2 Romawi 9 Bulan Keluarga dohot PA Rap dohot Keluarga. Mamuka di hari Sabtu tanggal 7 Mei tahun 2022 pukul 10 WIB. Pokok utama bulan keluarga dohot PA keluarga marhite online nani dohotan ni sudah ruas di Bagas Tabe. 2 Romawi 10 talk show kesehatan horong ama dohot ina saresot. Di bulan Juli tahun 2022 Patupahon ni Huriata do talk show kesehatan dohot topik hadapi tantangan zaman. Nani uluhon ni motivator dohot trainer nagabe narasumber. 2 Romawi 10 sada parheheon paropuan. Di hari Minggu tanggal 10 April tahun 2022 Dewan Koinonia Seksi Paropuan Patupahon Parheheon. Hebar tu kegiatan parheheon ni Seksi Paropuado nama kobasi Permingguan pukul 6 dohot pukul 10 WIB. Dohot makobasi pesta paduahon paringotan hari haheon ni Tuhan Yesus di hari Senin tanggal 10 April tahun 2022 pukul 10 sia 30 WIB. Ima makobasi hari tahun pemandulagu dohot papungupalayan. 3 Romawi pelayanan kasih diakonia. Sada kegiatan donor darah. Sadarion Minggu tanggal 10 April tahun 2022 mamuka pukul sia WIB Dewan
Diakonia Seksi Kesehatan Rap Dohot Palang Merah Indonesia DKI patupahon donor darah marenganan di ruang klinik ni Huriata. Disosoi maturuas nagiot rohana madohoti donor darai asa didaftarkan ma tu Seksi Kesehatan ni Huriata. Telur mawi 2 pertanyaan paborhaton tu ujian tingkat SD. Sedarion Minggu tanggal 10 April tahun 2022 pukul 10.04 WIB patupaun ni Huriata do pertanyaan paborhaton anak kota na sekolah SD Kalasonom laho menghadapi ujian marenganan di ruang remaja. Pinangido ma tu sude anak ni Huria anak ni ruas tingkat SD Kalasonom madohoti ujian asaria didohoti natora pinangido ma tusude anak ni ruas tingkat SD Kalasonom madohoti pertanyangani jala dohot natoras tolu Romawi tolu barita namoding. Nah di hari Minggu tanggal 3 April tahun 2022 nunga jumulo marujungolo amata sahala manatap manulang umur 72 tahun 2 bulan sian wik Makassar paduahon. Nah di hari Selasa tanggal 5 April tahun 2022 nunga jumulo marujungolo amata Adin Sahban Sinurat umur 70 tahun 10 bulan. Inabanuhon ni inata Nopita Boris Tanggang sian wik Karabuta 2. Dibawan keluarga do tubuh napasogit pangururan Samosir. Patuluhon. Nah di hari Jumat tanggal 2 April tahun 2022 nunga jumulo marujungolo amata Situa Letkol Purnawirawan Pangihutan Siregar umur 76 tahun 5 bulan. Hinabanuhon ni inata Elpiani Boru Simajutak sian wik bes Taman Harapan. Tatanyakon ma keluarga namar si tahun ini asa tibu tarapul rohana sida. Opat Romawi calon situa. Nah di hari Selasa tanggal 5 April tahun 2022 di parsermonan di Parhalado di Jalo Huriata do gabe calon situasian wik cawang Ima Amata Hendrik Tigor Marhuraja Hutahayan inatai Boru Simajutak Huria mangurupi Huria Habarto proposal ni HKBP Parbobo Resort Parbobo Distrik 2 Selidung sadarion Minggu tanggal 10 April tahun 2022 di parmingguan pukul 10 dohot pukul 10 pitu papungo palayan di bagasan aplop dohita ima laho mangurupi HKBP Parbobo Resort Parbobo Distrik 2 Selidung. Songonima sahat ni ting-ting di minggu ta sadarion Horas. Tabagima di pujian sian paduan suara LPko melalui live streaming.
Maredemaitasian buku di nomor 217 tadi na sada do ulutna mata papungu peliata pelian sada A dohot sada B. Tangi ang iraku
bata na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna be, dibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Oras madihita, dihamuna kadamang dainang, tajak komahatan ni dibata ima buku ni parpesalmen bindu 110 mamuka mai sian ayat 10 sia rodi 20 sia. Pesalmen 110 mamuka sian ayat 10 sia rodi 20 sia ujahama dihita. Ukap hamuma diahu akabahal ni hati goran, asa hubungoti akai laho mamuji Jehovah. Odo bahal ni Jehovah, bongotan ni aka partigor do isogut, madok mauliate maahu diho, ala naung dia lusiho ahu, jala majadi hatuoku, batu nang binolokon ni aka pande bagas, ima jadi batu parsuhi. Sian Jehovah dui masa, halongangat dui anggo di matata. Ariaddo na jinadihon ni Jehovah, marul olup jalan marlas ni roha mahita disi. Ya ale Jehovah, say manupak maho. Ya ale Jehovah, say homa mambahen majadi. Pinasu-pasu manaro marhite-hite guar ni Jehovah, upasu-pasu hamima hamu akanasian bagas ni Jehovah. Jehovah do debata, jala ibana manundangi hita, taambaton amuma aka pelian pestai sahat rodiaka tanduk ni langgatan. Hodo debataku jadi hodo pujioku, ale debataku sai hodo patimbuluku. Madok mauliate mahamu di Jehovah, ai pardenggan basa do ibana, ai rodi saliling ni liling nado asini rohana. Mangihuton ji pohrer dung mulak sian habuangan Babel do di patomu-tomu buku parpesalmen 110 won. Molo tajaha isina jala padok ni panapsir ima namasa do hatiai pesta parlape-lapean. Laho makalason rehabilitasi pembangunan ni bagas joro na niuluhon ni si Jeremia. Parjolo ma pesalmenon dedehon di patomu-tomu dedehon laho makamuletehon pangurupion ni Jehovah na paluahon bangsa Israel sian habuangan Babel. Kadamang dainang huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus, di pudianiari gabe ende arak-arak kamaguarnaon, manang ende parpesalmen ujunakok bangsoi marpesta tu Jerusalem. Marede donasida marsialus-salusan manang marresmposoria. Sipata holan raja, sipata holan malim, dungi dohot rap dohot aka natorop. Jala ditaya tidakon parpesalmen do marhite hagogo ni Jehovah do, mual ni pangurupion di Napursea. Alani madapoton harbangan ni Jerusalem, marende do bangso Israel, iman ni huluhon ni raja, marlas ni roha manasida, nakok tujurui, makalason pangurupion nasian Jehovah. Alani makadamang denang marhite parpesalmenon, laos dihatidakon parpesalmenon do, marhite pangurupion ni debata, marhite nang di jalo nasida haluau sian debata, dihatidakon dan nasida no pangurupion ni Jehovah. Adong tolu na dihatidakon nasida marhite edde.
ima parjolo pangurupion ni Jehovah. Jadi di jolo ni trupukon di Papua songonima borat ni parukilon na manipa na sida. Pola songon makaliangi ni loba na sida. Kadabang dainang dangadong be dalan haluan diri purohan na sida alani posa ni parukiloni. Alai hape alani pangurupion ni debata Jehovah gabe talu mamusu ni bangsui. Jalalos diha tidak kon nasida do bangso Israel maka tidak kon marite buku parpesamenon ima sudenai pembahenan ni debata. Dohot campur tangan ni Jehovah di ngolu ni bangsui. Napaduahon picang-picang ni Jehovah do parukiloni. Di dok parpesalmen do marite buku ku edena hamonangan sian ujian di paratopok nasida do ima Jehovah do mambahen nasida menjadi pamicangoni dang pamate honape di rupurohan nasida di picang debata pe bangso Israeli dang diri punasida gabe mambuan hamatian picak-picangi. Alai paingot to nasida do asalam togu nasida di panandayo nasida tu debatana Jehovah. Monang jala lulus do nasida di ujian di nasa si parukilo nasida laho dihabuangani menuju tano Kanaan. Ima kadamang dainang mangonjar roha nasida marlas ni roha marolop-olop nasida maredede di sude pambahenan ni dibata nang di jalo nasida. Napatuluhon dia tidak ko nasida do marite de nasida asini roha do haluaoni. Ala asini roha ni Jehovah do atong mambahen nasida malua sian aka musu nasida. Ima songon batu na binolokon ni pandebagas dipake gabe batu parsuhi. Songonima Jehovah bertindak paluahon Israel. Ini adalah sebuah inisiatif Tuhan. Bangsanya yang terbuang di tanah Mesir akan dia janjikan mendapatkan sesuatu emas menuju ke tanah Kanaan, tanah perjanjian Tuhan dengan bangsanya Israel. Idona di hilala nasida, idona di jalo nasida, pambahenan ni debata, pangurupion ni debata, dangala ni pikiran hamalon ni bangsoi, alai ala inisiatif ni debatado saluhutna. Boi nasida malua sian musu, boi nasida malua sian sude aka ngolu nasa manosak ngolu nasida di parhatobanan Babel. Songonima Jehovah bertindak paluaon Israel kadamang denang. Yesus Kristus do batu na binolokoni. Na pinarsilakon ni Jahudi. Gabe batu parsuhi. Ibana do na paheheon todi roha ni sudea kabangsui. Ido sintuhu ni olop-olop do las ni roha diaka na porsia. Alani hamo kadongan na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Nang pe naung dipatuduhon debataha gogoon na mangurupi nasida. Ganggu do peroha nasida. Pasahaton nguluna tu Jehovah. Dangunduk nasida tu pangajarion ni debata. Boy do karamang dainang songoni nguluta. Ganggu do pehita nang pe taha tidakon hata hapur siotai. Ganuk minggu hita maka tidakon hata hapur siotai. Alai olo do ganggu hita di hapur siota. Molo di paadop-adop ngulutao di jolo. Tanoon. Di jolo portibion. Dinalaho madalani nguluta siapari. Alani ninna barita longang do rohani nama mereng sudah ke pembahenan ni dibata.
Hamuna kadamang denang huriana henolnga di bagasan Yesus Kristus. Adong sahalak parsik sirkus marsepeda di sadakawat. Di parhirtang di gijang ni sungai Amazon na bidangi di Amerika. Dung tolu hali marulak-ulak marsepeda parsikusi di kawati. Di sukuma tu penontoni. Porsea do hamu na jago ahu tolu hali sukun. Porsea do hamu na jago ahu. Porsea do hamu na jago ahu. Ima suku-suku na tu penontoni. Sude mangalusi akan torok penontoni. Na jago doho. Atong ina parsirku soma. Ise masian hamu penonton. Na olo bonceng bersepeda di kawaton. Nina parsirkuson. Mangarahon penonton. Dangadong kadamang denang na olo di bonceng. Di parhatopot na sida parsirkusi na jagui, na gugui, na bisuki. Alai ganggu na sida, dangolo na sida di bonceng. Songoni dora kadamang denang ngulut taon. Jot do hapursiota tadok au porsea. Alai ganggu do hamu di hapursio muna. Turpukon madok pina pasu-pasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Laus gabe topik ni mingguta doi di bagasan sedarion. Diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Ibana do pangurupiot dihita. Ketika kita diperhadapkan dengan tantangan zaman, tantangan kehidupan, gabe ganggu do hapursioni jolmai. Holan langka pe minyak makan, langka do lan akan asing sembako, ngator gabe ganggu hapursiaon. Dangadong prinsip hapursiaon. Dangadong nabui. Madok debata dongaku. Debata mangurupi au. Debata rapdot au mandongani nguluku. Dangadong na madok songoni. Jaladak te adong dihatahon hata ni debata. Dinalangka sudia kasembako do lan akan asing. Jalalos gabi dihatahon do nagarana. Dang na tikos, dang na on, songonon inna. Hape sona palarikot rupani. Ala ikos itangnya kono na do bangsona pemimpin bangsona. Do saluhut rupani. Ido haurangan ni hitaka damang denang. Dia kana madok au porsea. Alai molo diperhadapkan ngulunaon tuaka hasusaan, tantangan zaman, dang mampu ibana mamereng. Idia do hapursiaon nai, di dia do parpeak ni hapursiaon nai. Iko nagabe si pahu soru-sorot tadoy kadamang denang. Molo diperhadapkan hita, tuaka tantangan. Ima songon parsirkus nakin. Diajak asa dibonceng penontoni. Dangadong na porsea. Mabiar do na sida. Dibonceng parsirkusi. Dia muna kadamang dainang turpukon madok pinapasu-pasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Di joloni turpukon didok jala di goari do syarat masuk ima tu bahal ni Jehovah. Bahal ima pintu gerbang. Ima pintu nabui memisahkan akan apursia do na sopursia. Manirang na dibalian, sian na dihuta. Alania kadamang denang molo didok bahal ni hatigoran na marlapatan mai joro inganan ni hatigoran. Alani hajahaton
binoan sian balian dang boano ni tu bagas joro ni debata. Ido budaya ni hati hai. Ido umbahan di Papua malim syarat masuk tusi. Ima aka partigor. Partigor ima aka namarsiohot maka posi Jehovah. Orang yang setia kepada Tuhannya. Na setia tu Jehovah ima partangan na lidang na ias roha na so marpakiriman na jahat na so mangasi. Alani bongot tu bagas ni Jehovah ma siala lomo ni rohan ni debata. Kita berangkat dari rumah kita masing-masing, bersekutu, berdoa, bersembah sujud di rumah Tuhan, tanpa membawa beban, tanpa membawa dosa dari rumah ke rumah Tuhan ini. Karena Tuhan tidak menginginkan itu. Jujur rupanya kadamang dainangkan, saya dibuan sudah bang soodo, tu bagas coroon, aka persoalan-persoalan na. Persoalan ni pribadi donian, persoalan ni keluarga na donian, ala sahuria ibana, ikon ni somma ibaga somma di hatahon, gabe ramun bagasi. Pada saat ini, parpesalmen atau mazmur, menurut firman ini, tidak akan terberkati. Alani, unang saibuan di bagas coro ni di bata. Unang saibuan di bagasan parhuriaon, partokaran muna, na siya bagas muna, na siya dia pe. Ala bagas na badia do bagason. Bagas ti debata. Debatado da membuka, do debatano na paucukon bagas coroon. Alani ikom manat tu hita kadamang dainang. Kita harus lebih hati-hati, berhati-hati. Apalagi ini adalah tahun kesehatian, supaya hati-hati, memakai hati, menggunakan hati, dan mengucapkan kata hati. Ido turpukon, molo olo hamu pina pasu-pasu. Kalau mau kita terberkati dan diberkati, alai molo saya buat doa ke pergumulota, saya tabuan do persoalata pribadi tuhuriaon anggoi unang harapok kamu pina pasu-pasu ni debata tidak akan terberkati. Alani ikut di bagasan persobao do debata laho mangingani masuk tu bagas jorona. Asamanat mahita kadamang denang molo dinalaho marminggu hita. Dinalah homar saur hita rap dohot debata. Dang na say buanota ka persoalan-persoalan. Tanggal homay di Portibioni. Unang buwan tu bagas coro ni debata. Di bagas lingkungan ni gerejaon. Dang sibuano ni. Asa terberkati hamu. Supaya diberkati. Orang-orang yang mau diberkati datang ke rumah Tuhan tanpa membawa persoalan pribadinya ke rumah Tuhan. Tetapi orang-orang yang datang ke rumah Tuhan harus bersembah sujud lebih dahulu. Mohon ampun atas segala kuasa Tuhan. Amin. Jadi, dang buwe besi wonota persoalata. Nama reda, namar lae, namar nantulang dok simatua. Tak si buano ni. Ada memang atarmaul dua te. Alana nga terkenal familiar mulai dok makuling do mudar ni halak bata inetong. Ay say holan di pakuling-kuling itong. Molo so ipakulingi sa sitong na mudar ni halak bata kidang adok paduha song ni ate. Makuling do mudar ni halak bata ina. Ala molo marsitadan, oh inna tok kan. Molo songon hami do amang setumorang, oh si pitu ama ina. Nga. Yang gak may nang berkeluarga, memang berkeluarga. Alas siya paradaton. Alesa si tongna sarupa do hita di jolo ni debata. Ido makanadong do edei dalam Yesus kita bersaudara.
Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus. Dalam Yesus. Terus on. Bahasa Batak nak. Bendiok kamu bahasa Batak, dengar Batak kamu. Dia muna kadamang denang sadado hita. Alani tapasada rohata pikirata teteta do sude tapasada mulungai bagas joro ni di bata. Dangadong partokara be, dangadong perselisia be, polok komai. Songo Jesus na binolok kom batu parsuhi, gabi bata parsuhi ibana. Dunia ini membuang Yesus. Dunia ini tidak mengenal Tuhan. Dunia ini tidak mengenal anak-anak Tuhan, anak-anak Allah. Dunia ini maunya bagaimana kita sama kita akan dihancurkan, akan dipisahkan. Kita sama kita terlebih dengan Tuhan kita. Ido usaha ni portibion kadamang denang. Alani sasitong nadang permanen portibion. Dak porla na ikoleleng hinta di portibion. Ala ramudo portibion. Dunia ini tidak kudus. Yang kudus adalah roh yang ada pada dalam diri kita supaya membersihkan semua hati dan pikiran kita supaya menjadi kemauan dan kesukaan Tuhan. Ido naikon tabangun. Ido naikon tabentuk. Dada bono ta pikirata na maloon. Bolokot tadui. Songon Jesus na binolokon. Ala soita da portibio Jesus. Songon batu na binolokon. Ima batu parsuhi. Batu nang binolokon niaka pande bagas. Ima jadi batu parsuhi. Ayat 22. Sian Jehovah doi masa. Halongangan doi anggo di matata. Ariondo na jinadio ni Jehovah marolop-olop jala marlas niroha mahita disi. Seharusnya kita akan membangun persatuan karena semua ternyata kita sama di mata Tuhan. Jangan dong na asing di mata ni di bata. Sudedo sarupa ama ina danak nama godang namate sarupa saruhut nai. Inganan na ima surgo hasonangan. Diari paruhuman, diari parpudi. Dungon ni debata Jehovah ma akan namate namudum. Dohot akan namangulu sukonon nama. Ahado ulahomu. Saliling marpitu 10 tahun no. Parbadao Tuhan inna. Mau susah maho inna. Ahama na diulam saliling mangulu ho. Saliling umur 10 tahun ho. Parbadao Tuhan bolok koma. Ahama diulako saliling umur 50 tahun ko. Mar minggu, mar pambainan denggan, makatai do denggan, mar saur do denggan, surgo madiho inna. Alaniyo kadamang denang hitama mamilit dalata. Alai Joshua madok angguau do dongaku sajabu ikut Jehovah do uluan nami. Tong masih uluan na gijang unute. Uriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus di sada hari Minggu di sukun supir taksi do par minggu na manopang taksi na sebagai sewa sahat do tu surgo sahalak na burju mar minggu inna alai dang masohot pangulaon na ramun dung liling supir taksi makatai dohot na manumpangon na gabi sewana dibaritahon supir taksi ma
adong sahalak perempuan PSK. Ima langganan ni taksion. Ganun ari do saya dijemput don tu hotel marhite taksi langganan na. Dipataru do on di permingguan. Lau tu gereja lau kebaktian perempuan on. Dakya absen buru-buru perempuan on beribadah marminggu. Alai dang masohot ulaon na di naramun gabe PSK. Kadamang day nang huria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Mamereng parnguluan ni boru-borui suku-sukun rohani supir taksi. Umbayan di sukun sahat do nasongoni tu surgo ina rohana. Mangulahon lomone rohani di bata lapatanna masohot mangulahon dosa. Banyak manusia yang hidup sekarang ini penuh dengan topeng. Apa endeni Peter Pan do ida? Of the record maon Peter Pan. Buka dulu topengmu inato. Gorangan no jol maon waeng kadamang denang bertopeng. Idaw do buhinay songona minar dang murhing alay dunglao ibana siya jolota baru mah meok may songon stroke pamangan na ina baru mah rodongan na hiatai ma unang niya songon ibe maksud ni turpukon asa pinapasu-pasu atong manat dua pe ate ido akana porsia dingoluna iko manat do ido bahen ende ni anak kota sekolah minggu hati-hati pergunakan tanganmu hati-hati pergunakan tanganmu teng teng hati-hati pergunakan kakimu teng teng karena Allah Bapa sering lihat ke bawah hati-hati pergunakan semua hati-hati manap-manap mah dung mulak siang bagas joroon satu seterusnya kadamang denang manap-manap mak tarumbui hamua kapunguan-punguan manap mahamu mulomar pungu makatai unang ramun ingot tamu do nani dia munai jami tadui di hamu dang lau tu hami lau tu hamu dui manang pungu dia penadong di huriaton manat ingot tamu unang besongon PSK sai lao do ibana mar minggu alai sai diulahot do dosa haramunon dang pinapasu-pasu. Kamu tidak akan pernah terberkati dan jangan mengharap berkat dari Tuhan selama masih hidupmu kau lakukan itu adalah topeng alani buka masude topeng na bolokon martopeng do dung manguli sada halak jadi di jauh si matua nama ibana asaro adong si panganon na binahen mangan hela unga ina hape sa tabi taon makuling do cacing na krok ina ay pola masongoni ati ang songonao molo mangulur pe si matuaku mangan toang oloy nang ubuak penon tuho ubuak penon teriku hiado si pata kadamang day nang hita halak batakon say marsi pasangapan alay dang pas time nay dang pas inganan nay marsi pasangapon heado hami marpungu di sada hotel ala undangan doon kan makanan na tabodo sudah di hotel perbaikan gizi matong anggutu hami atong kadongan na alay ima adong roti 10 nganian langon sadanai matading alay sa marsi bolanga mo turotion ina rohana molu buat daktabu ina nasada au mabuat no daktabu ina nasada muse angguau torubuat torwalakon ngamale
alai dung mulak sian hoteli lapar aku bahnya matehon aku. Banyak kali gaya kau, banyak kali stanmu. Oma bahasa Medan notok kan. Tadi kau enggak kau makan yang satu itu, ini toh. Itu makanya jang sok-sok ini toh. Bahasa Medan metong. Marsi pasangapan. Oh lu udah songoni ita manginakan. Saya marsi pasangapan. Alak kamu amang. Inang. Lo tokinai. Anggui juluk kunang songoni hamu terbuat do habis hamu. Unang acik rohamuna, na congok dos tuangon na rohamuna, unang urusamuna may roti i. So ya lak kamu alani songona asa sangap badita doon na rohamuna, alak kamu unang may ilahamu. Moloro tu jabu sima tuamuna, unang may ilahamu. Mangan hela, oloy nang olo, unang sayo olo, terbuat ton. Apalagi nang yang bisa kami makan. Baido. Unak kolam perjambaran arta sertifikat tano. Alak ko sudi. Saliling mangulu, tabu-tabu bayan ngulu. Ate. Dengi? Siapa yang mau susah? Enggak ada yang mau susah. Tapi jangan disusah-susahkan hidup itu. Karena hola namar si pasangapan dan sitong hasangap na. Alani ma dihamunak kadamang denang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Masay takas do di minggu ta sadarion. Marhite topikta ima minggu palmarum pina pasu-pasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Asa terpasu-pasu hita supaya terberkati kita manginang bolok ko matopeng munay, bolok ko masyan bagas roha munay, tanggal hot salut nay naramuni na mardosay marsada ni roha mahita, marlas ni roha marul olok mahita, asa marsangap di bata, marmulia di bata, jala marsangap mahita, terberkati kita dan terpasu-pasu hita saluhna. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Siara asidot holong ni roham, dot dengan di basam, na setok tong ho Tuhan. Mandongani hami di ngulu nami. Natape di portibion hami Tuhan. Gudang akka siburuson nami. Jalalos gudang akka namang gembati roha nami. Do pikiran nami. Gabe ganggu haporsion nami Tuhan. Dinalaho pa iut toko Tuhan. Asima roham di hami saluhut na Tuhan namar pungon. Pasu-pasu mahami Tuhan. Ajari mahami mabolokon sude Tuhan akka haramunon hadosaon Tuhan na di bagasan rohan ang pikiran nami. Asa Tuhan di bata homa mangajari hami. Mandongani hami do mampergugoi hami Tuhan. Laho manguduti ngulu nami. Asa marbadia hami. Asa gok habadiaon na siya koy mahami Tuhan. Dinalaho mandalani ngulu namion. Asa unang adong gijang ni roha di hami. Alay paserep maroha nami Tuhan. Hami namar pungon, hami namar parsaurano Tuhan di negaraon. Nang tarmubi di huriamon hakawipi kramat jation Tuhan. Asa marsada ni roha. Pikiran nang ate-ate nang saluhut na Tuhan. Holan makokopo. Ho matuan makokop kami. Asa terpuji jala marmulia maho Tuhan. Di tonga-tonga ni portibion. Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Homa Tuhan na mangapuli sude keluarga amanami let call siregar naong parjolo Tuhan tading Tuhan mandapot toko Tuhan di surgoi atong keluarga na tininggalon pargugui Tuhan hodo pangapul na bulon hodo Tuhan na mampargugui keluarga Tuhan saluhna asi maroham dinasida Tuhan asa margugo nasida Tuhan lapay toko Tuhan leon gogo dinasida. Suakso ni mata he Tuhan utangnya ko kami ma Tuhan akadongan nami na marsait di rumah sakit. Ima Sintua STR Siregar, Yuliana Boru Sitohang, M Marpaung, Nyonya Munte Boru Rajugukuk, Sopar Panjaitan, Nyonya Utagalung Boru Simanung Kalit, Nyonya Simanjuntak, Rosita Boru Siaan, Nyonya Turnip Boru Sialoho, B Sibarani, Nyonya Aritonang Lince Boru Simorangkir,
nyonya panjaitan boru Simanjuntak, nyonya manurung boru Silitonga, Relius Sitorus, nyonya siaan boru Tampu Bolon, nyonya marpaung boru Purba, nyonya sirait boru Sitorus, nyonya sintua Simamora boru Ritonang, nyonya panjaitan boru Sibarani, nyonya manulang boru Gultom, sabar Siregar, sintua butar-butar, nyonya sihotang boru Simbolon, sintua B Sidauruk, sintua F Aritonang, M Marbun, RS Pardede, nyonya sintua SMT Sima Tupang boru Nainggolan, nyonya pangaribuan boru Samosir, nyonya manihuruk boru Mancorang, nyonya Gultom boru Tambunan, Halindang boru Siregar, nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, nyonya sintua BM Siregar boru Simanjuntak, JF Panjaitan, nyonya sintua H Sitorus boru Duluk Seribu, Lumongga Hasibuan, nyonya Siregar Piste boru Sianturi, nyonya SBP Siregar boru Siaan, nyonya Purba boru Silaban, nyonya MS Pautar M boru Tagalung, EMP Marpaung, nyonya Panggabean boru Tagalung, Anton Siaan, K Marpaung, Daud Panjaitan, Swaksoni nang di rumah sakit Tuhan, nyonya Manurung boru Dolok Seribu, Kloster Panjaitan, Janusi Sianipar, Monika boru Sitorus, P Siregar, M Samosir, nyonya Panjaitan boru Siagian. Ape homa Tuhan tanganmu na badie Tuhan, asa di bagasan parsaoran nasida Rabdoto, gabe tanggal sudia ka parsaiton Tuhan, na di bagas pemulihan di bagas nabi nuang songoni nang di rumah sakit. Pos rohanami Tuhan, hodo dokter siang salut dokter, na bui pamalupo sudia ka jolma Tuhan, ala hodo na manopa, hodo umboto sa salut na Tuhan, manang na dia dinasida na dinggan, manang na dia Tuhan na patut sileamu tunasida. Asi maroham Tuhan, dihami salut na napungon, gok akadosa nami Tuhan, urasi masalut ni, asa tungtama hami Tuhan gabi habaron ni pasum. Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus, soaksongonima Tuhan nang anak ni Huriam Tuhan, marga batu bara dok boru Silaban, na toktong marsakap Tuhan, laho ima mabuka bagas tembaru, pos roa nami Tuhan, homa Tuhan na mandungani nasida, asa saat nasida tu acara pamasu-masuon, asa dung di tarpasu-pasu nasida Tuhan, manjalu pasu-pasu nasiakoi Tuhan, neng luga honon na rumah tangga na baru nasida, homa nagabe ojani rumah tangga yan o Tuhan, asa toktong Tuhan denggan nasida marsaur doto, saat tunguluna saat ro di ujung ni nguluna Tuhan, homa si pujiona. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, oma tangyang nami, elek-elek nami nang semua kami, marhite-hite guarnakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, martangyang hami tuho. Amin. Marinde mahita. Lausta pasak mapiliata, suang songoni tu parbubu, resort parbubu. Debata
sangya koma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani saluhut silehon lehon na denggan dok nasa ulibasa nama uliutus upasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho saija lumay gabe uap na husus ti julum pasu may jalaramoti asa huparhase yang hami pilianon patimbul hon harajomu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tondim asalamu tanda hami godang ni silehon lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajommu, say saut malomo ni roham, di Bano tongon songo na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluas siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala remoti Tuhan de batama ho disodak kon Tuhan de batama buhin tuho jala asi marohana midaho didopak kon Tuhan de batama buhin tuho jala di pasar homadamena tu todi munabe amin. Amin. Selamat hari Minggu Madita.